Tere, mina olen Andri. Ja ma olen Mikk. Ja täna me räägime titaanide langusest. Tõusust. Titanfallist. Control transferring to pilot. Räägime Titanfalli esma muljetest. Et mis tunne sul oli, kui esimese tund aega seda mängu mängisid? Ma olen ainult beetat mänginud. Ma oskan FPS-i mängida. Andri oskab FPS-i mängida. Mis tegelikult oli petlik, siis ma päriselt ei oska mängida, aga see mäng suudab tekida tunde, et sa oskad. Sa mängisid smartpüstolega kindlasti. Smartpüstol on jobudele. Jah, mängisin ja ma tundsin ennast sellega kõikvõimsena. Vähemalt botide vastu. Okei, okay. Aga kas sul nagu... Kas see, et mängu lisati botid, ainult sinu jaoks nagu mängul midagi juurde? Ja ta on siis väga palju juurde, just see tõttu, et kui ma päris mängijad ei suutnud tappa, siis vähemalt botte suutsin ikka tappa. Okay. Ja lademetes. Titanfallis on see, eks ole, kui sa botte tapad, siis sa seda kiiremini kukud su titaan nagu alla, saad nagu kiiremini alla kutsu. Mm-hmm. Et kas sa võitsid siis nagu selle võrra rohkem aega nagu oma titaanis? Mul oli titaan alati autobi loodi peal, sest et kuidagi... Seal sees olek ahistas tunduvalt rohkem kui seinte peale jooksmine, potide maha võtmine. Ütlen olnud, ma proovisin esimese asjana selle smart püstolit ja ma arvan, et üldse ei sobinud. Sest et nagu, võtab nii kaua aega, et sa saaks oma loki kätte. Siis iga inimese, kes vähemalt mingi Battlefieldi või Call of Duty midagi taas, nagu proovin, siis teda selle ajaga saaks selle vasta sammu juba maha lasta ükskõik, mis muurel aega põhimõtteliselt. Kui palju sul üldse igasuguste first person shooteritega kogemust on olnud? Kas ma olen ikka oma jagu mänginud Call of Duty siis. Kõike Battlefieldi põhimõtteliselt. Et ikka sadu tunde nagu kokku ilmselt. Et ilmselgelt mitte küll mingi maailma klassi tasemel, aga ma arvan, et keskpärasest nagu olust rohkem. Ja nende mängudega võrreldes Titanfalli kogemus? Ta oli hästi kutsu. Ta oli selline, et sa hüppad nagu mängu sisse, eks ole, ja siis sul on kohe nagu instant action. Sul on kohe mingi tegevus seal. Sul on nagu botik, kes jooksed ringi, sa tuled nurganagat välja, sa vaatad, mingi tüüpi elustatakse või mingi teist tüüpi veetakse minema või siis omavahel mingisugune käsikähmlus või mingi selline asi. Ja see oli nagu värskendus selles suhtes, et sul kogu aeg nagu toimis midagi, sest et noh, Titanfall tegelikkuses on ju ainult 6v6. Et see botide lisamine, ma arvan, et see mõnus nagu taktikaline selline käik. Sest noh, kiirme tahab botte, see kiirme sõdum taitele ja selle võrra sa tegi nagu eelis nagu teist nagu mängijate ees tegelikult. Noh, teoreetiline suhtes. Et aga Titanis endas mulle meeldis väga olla, sest see lisas nagu mängule kohe sellise nagu teise nagu, noh, skaala, eks ole ilmselgi, sest Titanis või kogu maailm mängid, see tundub sinu palju väiksemaks. Et see oli väga huvitav, mulle väga meeldis nagu noppide maa nagu teisi pilootel, sest et Titanis on mõnes mõttes nagu puutumatu, seni kaugus suudad nagu jälgida oma seda dash meter asja, et siis kaugus sa saad nagu edasi nagu zoomida hästi kiiresti nagu mõõdu mäppide peale, et siis nagu mida raskem Titanis on rohkem, sa saad nagu teha seda. Sellega me jõuamegi põhimõtteliselt nagu minu jaoks esimese kõige suurema plussini, mis Titanfalli mängu puhul eksisteerib, ehk siis seal põhimõtteliselt iga mängija on võimeline sealt omale miskit leidma, olgu siis sinu eesmärk tappa botte või siis pista rinda reaalsete vastastega või siis maja mängida sõpeste aeglasemate titanitega või joosta mööda seinu ja olla kiire. Joosta mööda seinu ja olla kiire. Et noh, tegelikult isegi need titanite vahelised, need kaklused on võib päris kärmed olla, sest see kiirem Titan, see kõige kiirem Titan on ikka, noh, roopult kiire. See, kes oma aegselt ka kõige nõrgem on. Jah, täpselt. Noh, kannatab kõige vähem, sest see kõige väiksem nagu vastupidavusega. Et sellega ikka päris kärme nagu liigutamine või... Titanid on hästi äge ringi joosta, hästi kiire on kõik. Selline tunne on nagu ükskõik, kui kehv mängijas oled, siis on oled ikkagi kõik võimas. So, räägime single playerist. Sellest, mida seal mängus ei olnud. No see oli ikka natuke oli. Pigem on see küsimus minu jaoks see, et kas see oli nagu õige otsus single player lükata ainult multiplayerisse. Mm-hmm. Ütlen lausa, mul iseenesest nagu meeldis. Et sa tuled see väga nagu kunagist nagu Brinki meeldimist nagu masendanud läbi. Brink oli ilgelt kohutav mäng. Et sa võtaki nagu selle single player kampaania ja siis paned see multiplayer nagu formaati, mis nagu... Ideena tundub lahe,
aga tegelikult see oli väga halb. Tegelikult see oli väga halb, see enamas ajas jooksid ringi, siis mingi tüübid räägivad seal raadios mingisugust asja. Ega see pane nüüd üldse tähele, sest see nagu, minu jaoks single player'i kogemus. Ehk siis seal ta lihtsalt töötas sellene, et ta nagu tutustas mulle selle mängu erinevaid võimalusi ja see oli kõik, et kas on nagu mingi lugu või asi taustaks, on see nagu aastatus üldse huvitav. Aegelt keegi jääb mõlisest kusagi nurgas midagi, et mingi püüdsa mingi tüübi kinni ja mingi... Aga sellest olimata mul on tunne, et ehk nad lasevad mingisuguse downloadable contentina nii-öelda õige single playeri lisa, mida nii-öelda sa saadki üksinda mängides. Tegelikult see maailm ju ideetasandil on nagu väga hästi läbimõeldud, mm-hmm. et sinna nagu oleks võimalik kirjutada mingisugust ka mängitavat lugu, täpselt, mida tegelikult saaks Call of Duty ja Battlefieldide puhul teha, aga mida pole siiani tehtud. See, et missiooni alguse vaata, on hästi huvitavad, et seal mingi kord oled mingisuguse ema laeva peal, siin tropitakse kuhugile mingi planeedi orbiidile, eks ole, siis oled alustad kusagil orbiidi pealt või warpid sisse või korjad mingi suur kindlale peale oma mingi väiksesse dropship ja mingi sellise asja, et noh, see on nagu palju nagu huvitavad materjali, aga tundub, et nagu jäädus väga kasutamata seda võimalust, et noh, seda storyt nagu rohkem välja tuua, sest see on nii maetud selle multiplayeri kaose alla. Ja seal võibki nüüd nagu kaks põhjust olla, et kas see oli jälle aega liiga vähe või nad saidki aru, et tegelikult inimesed kõiks mängivad multiplayer, mängivad multiplayeri pärast. Kas sa said nagu sellest dilemmast aru, sellest probleemist, miks nad üldse sõdisid? Sest mulle see jätis pigem sellise mulle, et lihtsalt mindi oma vahel sõtta, sellepärast mulemul oli liiga palju roboteid. Umbes midagi taolust oli just. Ma pole päris kindel, et miks nad sõdisid. Ma mäletan, kuidas see lõppes ja kuidas see algas. Aga mis vahepeal toimus, oli suur äksine? Sa vahepeal ründasid mingisugused roboti, mingi tehaseid asju, siis nad hakkasid sind ründama ja siis... Mis siis mõnistad sinna neid jah? Ja see nagu sinna läks nagu. Et selle võib just ära unustada tähelikult. Et kui nagu ma arvasin, siis Respawn Entertainment tegi selle mängu, eks ole? Sa oled saanud õigest ära. See logo sa olnud nagu treedab ära. Vihjaks nagu sellele. Eitsid sutsu. Et aga need olid sama tüüpi, kes tuli siis Infinity War, mis kunagi üle, eks ole? Kes tegid siis põhimõtteliselt... Põhimõtteliselt samad nagu sellised creative nagu liidid, kes tegid Call of Duty 4 Modern Warfare ja Modern Warfare 2, kui ma eksin. Mida siis mingi määraga peetakse parimateks Call of Dutyteks üldse? Jaa, isiklikult ma leian, Modern Warfare 2 oli tõesti fantastiline mäng. Andri, mis sa arvad, mis Titanfallist saab? Ma arvan, et temast saab üks väga populaarne mäng. Mitte, et juba praegu seda ei oleks, aga ma usun, et ta teeb... Mingil määral ma tahaks loota, et hakatakse kasutama väljendeid enne Titanfalli ja peale Titanfalli. Jah, see on väga palju sellisega tundub kuidagi nagu iseennast mõikutavad nagu mehaanikid seal tulevad, mis võiksid ju laieneda. Mida nemad on toonud sisse nii-öelda esmakordselt? Isegi mitte esmakordselt, aga nad lihtsalt selle nagu refineerinud nagu väga hästi. Mm. Et see, kui lihtne sul on nagu joostama seina ja hüpata ja siis enam kinni haakida ja siis Titanite peal hüpata ja... Ja noh, kogu see gunplay ja mängu voolavus ja sujuvus ja relvad ja noh... Et selles suhtes, see valem ei ole midagi uut, aga ta on hästi kokku pandud. Titanfall suutis tagasi tulla seda arkaadiliku lõbu, mis Call of Duty on aastate jooksul välja suretanud. Ja minu jaoks on see mäng õnnestunud sellepärast, et mina, kes ei ole üldse first person shootereid mänginud ja eriti seda teinud online, siis mina leidsin sealt enda koha ja ma arvan, et ma ei taha seda kohta nii pea või kellelegi loovutada. No oleks see peagi, siis mängin palju. Aitäh. Mulle meeldib mu noobi kohta. Noobi kohta, mis smart püst oli. Kes see tõsiselt saab võtta selle peale? Mina ise ja minu kass. Super kassi. Täpselt. Call of Duty on jamps, oska Titanfall. Done! Mängu võimaldas meile punktid.ee.